Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-agi n wass n larebɛa, 8 meɣres 2023, s yiwet tḥawact isallen i wen-id-wwiɣ. I ḍemɛeɣ ad awen-ɛeǧben isallen-akini ara d-yawin ladɣa ɣef terbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel akked iɣenni ɣef wass agraɣlan n tmeṭṭut, ass agraɣlan n tulawin neɣ lxalat. Nniɣ-awen ussan-agi yewwet-iyi ubeḥri, le vent m'a frappé, tuɣ-iyi tawla, la fièvre m'a acheté. Malgré ça, nniɣ-as ad d-neqqim, ad d-nawi yid-wen awal ɣef la JSK, surtout imi atan ttazzalen isallen fell-as, acuɣef, akken teẓram, tura Mobilis s wudem unṣib tekcem di lkapital n la JSK. Tura d imḍebbren, anwa ara iḍebbren, anwa ara d-désigner Mobilis, amek ara ḍrunt tlufa, d ayef i wen-id-newwi le titre akini, dakini, JSK Mobilis et la suite, tura la suite, d acu ara d-yilin? Bien sûr, tella-d la nomination n yiwen wudem, xas ur t-nessin ara akkagi, sur le plan balak sportif, nekkni ur t-nessin ara, balak llan wid i t-yessnen nniḍen. Mass Zerrouqi Abdelaziz, un cadre supérieur n Mobilis, donc d netta yeṭṭfen la gestion, ɛla ḥsab akken i t-id-tewwi Mobilis di le communiqué i d-yeffɣen iḍelli. Donc, tura d acu ara d-yilin? Wwiɣ-d awal zgelli, yessawel-iyi-d yiwen, yenna-d amek tura, d acu ara, amek, comment ça va se passer, yesteqsa-yi-d ɣef wayen nniḍen. Diɣ mlaleɣ-d di tṣebḥit-agi d kra deg ubrid, steqsan-iyi-d. Nekk, ad d-sfehmeɣ kan, nekkini c'est des observations, mais c'est des observations basées sur des faits réels. Donc, ça ne veut pas dire aql-i sɛiɣ afus ɣer la Mobilis, la JSK, xaṭi. Ttawiɣ-d ayen d-ttawiɣ, généralement, yetteffeɣ ɣer wayen i wen-id-nniɣ, netteffeɣ daymen ɣur-s. Acuɣef? Axaṭer l'observation-inu ur tbedd ara ɣef wayen bɣiɣ nekk, neɣ pour plaire i wiyiḍ, ad sen-dduɣ i lebɣi, ad d-iniɣ akken bɣan. Nekkini ttwaliɣ tilufa amek i tteddunt, amek sur le plan légal, tilufa amek i zemrent ad lḥunt, u diɣenni, sur les bases isallen i d-yeffɣen, vérifiés, d ayen yettbinen akka, donc tzemreḍ, am win ay ibnun, akken ad tebnuḍ lsas i uxxam, i ilaq ad tebnuḍ lsas i usali, donc pour un article de presse, neɣ une information, ilaq ad tebnuḍ s lsas i s-ilaqen, lsas i s tzemreḍ ad tehḍreḍ fell-as. Donc, voilà, c'est sur la base akini, tura, la nomination n Abdelaziz Zerrouqi, déjà, c'est une avancée majeure deg ubeddel akini, neɣ ukeččum akin Mobilis ɣer la JSK. Bien sûr, mačči d netta kan ay ijiren la JSK, ad yeḥwiǧ imɛiwnen, ad iɣenni, ad tili la nomination aki-ines dans une première étape. Balak mbeɛd, logiquement, ilaq ad d-tili une assemblée générale des actionnaires, gar-asen Mobilis. Mobilis temlek 75 ɣef 100 le capital, donc ayen ara d-proposer ad tesɛeddi s lqanun, s rrḍa n les autres actionnaires, neɣ s lqanun i s-ifkan lqanun amek ara tesɛeddi. D acu kan, i le conseil d'administration i d-itteddun, imi ara t-nnumin les actionnaires, imi ara nnejmaɛen l'assemblée générale extraordinaire. Dinna, Mobilis neɣ les autres actionnaires zemren ad proposen ismawen, Ad walin, en fonction de l'intérêt n le club, zemren ad skecmen même iberraniyen qui n'ont rien à voir avec akk ayen iḍerrun di le domaine sportif, des expertises, des experts, izemren ad as-selḥun, ama d la comptabilité, ama d sur le plan juridique, le droit, tezmer Mobilis ad tɣer i wudmawen yessnen mliḥ tilufa, ama le football, surtout ayen yeɛnan le droit. Le droit akked la comptabilité. Dinna ara tiḥwiǧ Mobilis, mu tesɛa ara les cadres-ines disponibles bac ad kecmen di le conseil d'administration, tezmer ad tɣer i wid yellan berra, iberraniyen n tkebbanit, ama Mobilis, ama n la SSPA JSK, donc ad tɣer i wiyiḍ, tezmer ad sen-tɣer ad d-kkin di le conseil d'administration. Ma d akken xeddmen zik, c'est les actionnaires, keččmen le conseil d'administration, xeddmen, twalam amek la gestion, amek i d-tili, teqqel dinna, c'est une gestion d'intérêt, c'est pas une gestion classique, anda ad ttnadin ad trebbeḥ terbaɛt, ad trebbeḥ sur le plan économique. Donc, zik ttilin des actionnaires i d-ittekkin le conseil d'administration, mais tezmer Mobilis, tesɛa la majorité, tezmer ad d-tawi iberraniyen ɣer le conseil d'administration bac ad tt-conseillin, ad tesselḥu mliḥ takebbanit la SSPA JSK tura i temlek s 75 ɣef 100. Donc, ur yezmir ara yiwen ad as-yecreḍ, parce que ad tengaji, aṭas n ṭṭlabat ara txelleṣ, aṭas iɣeblan i d-yettnulfun diɣenni. Donc, d wakini, takini, c'est une prochaine étape, icebba-yi-d Rebbi, ça va prendre un peu plus de temps ar zdat. Une fois tella-d, balak tura Mass Abdelaziz Zerrouki ad yesselḥu akka dans l'urgence pendant un certain temps, lweqt ideg Mobilis ad texdem akkit, ad texẓer akkit d acu i tezmer, anwi tezmer ad t-id-tessiki, ad tehder yid-sen, ad tefru yid-sen, amek ara qablen tilufa, même les questions d'indemnité, de salaire, neɣ kac ḥaǧa, tezmer ad texdem waki pour le conseil d'administration. Bien sûr, ad texdem un organigramme diɣenni, la gestion du club, parce que le conseil d'administration, finalement, yettnejmaɛ abrid i ccher. Légalement, abrid i ccher. Umbeɛd, à la fin de l'année, yettnejmaɛ abrid i useggas, amek i s-qqaren, le conseil des actionnaires, neɣ l'assemblée générale des actionnaires. Donc, voilà, mais l'organigramme de gestion, mbeɛd, il y a le DG, il y a le directeur technique, wikini d wid ara ixeddmen ṣṣbeḥ tameddit di la JSK. Wakini ideg tezmer takebbanit n la SSPA JSK sous domination n Mobilis, ad tnadi diɣenni udmawen izemren ad sduklen diɣenni les supporters. Ilaq, il faut toujours, ilaq daymen ad nger deg uqerray-nneɣ belli takebbanit, imi ara tennum i bnadem, ma yella ur iwulem ara tarbaɛt, ur iwulem ara les supporters, ad d-yawi ayen n diri. Donc, ur umineɣ ara Mobilis ad tlansi iman-is i l'aventure akka am takini, ad d-tawi wid ideg ara ttcakaten, wid yesɛan imahat un passé diri-t de la JSK, wid yesɛan akka des tendances diɣenni ur ɛǧiben ara i tama neɣ tayeḍ n les supporters. Donc, ad d-tawi leɛbad consensuel, yettqadaren yimdanen, et c'est la meilleure des choses ara texdem. Ur ilaq ara, icebba-yi-d Rebbi, ur ilaq ara Mobilis ad d-tawi kan menwala, xas yeɛni ad yili yiwen cufen-as aqendur, imahat di les réseaux sociaux, mahat cufen-as aqendur uya di tɣamsa, ad smuɣren, ad cufen, ad uqmen, netta Netta imahat d akellex kan, axaṭer tagi d la gestion ancienne. Zik akkagi tleḥḥu, mi tura qqlent tkebbaniyin akkenni sportives, elles sont obligées ad qeɛdent iman-nsent ar zdat. Axaṭer jusqu'à présent, même ddula tesmeḥ imahat teǧǧa tilufa, mi icebba-d Rebbi, tura ad tbeddel, ad tuɣal akken nniḍen, ad tuɣal une gestion stricte, anda idrimen n ddula ur ttruḥun ara kan akka, ayen ara investin ilaq ad d-yawi rrbeḥ, deg wayen yeɛnan tirebbuyaɛ akka am la JSK, ma tikka d-tili la Super Ligue africaine, d idrimen imeqqranen ara d-terbeḥ i la SSPA JSK u Mobilis, parce que d nettat i yesɛan 75% n les actions, donc les dividendes ad tawi une bonne partie d nettat ara t-yawin. Lmeɛna-s, ma tewwi-t la Mobilis, lmeɛna-s d ddula i t-yewwin, c'est une société nationale. Donc, voilà, la suite, donc, tura, dans l'immédiat, c'est une gestion, en quelque sorte, ad d-nini des affaires courantes, parce que bdan rekkmen yimdanen, ṭalaben ad truḥ la direction akkenni yessawḍen la JSK ɣer lḥala-akkenni, le mauvais classement akkenni, avec le risque ad tṣubb. Donc, Mobilis teɛjel cwiya tilufa bac ad tekkes kan di leḥwal, au moins, la direction akkenni i yellan, tura truḥ, ad tili truḥ tura, anda, donc, la direction n Yarican, d ayen ad truḥ, ma ur truḥ ara déjà, ur ẓriɣ ara, mazal ur d-yeffiɣ ara kra ɣef les passations de consignes, parce que ilaq ad d-ilint des passations de consignes. Donc, voilà, amek tilufa ara ḍrunt. Umbeɛd, nniɣ-awen, ad d-tili l'Assemblée Générale des Actionnaires, s nsemmi ordinaire neɣ extraordinaire, normalement, plus ad tbeddel le conseil d'administration, donc il est extraordinaire, anda ad tt-id-convoquer les trois quarts des actionnaires, lmeɛna-s déjà les trois quarts des actionnaires de Mobilis. Voilà. Donc, tezmer ad d-convoquer Mobilis, ad d-convoquer s yiman-is les actionnaires. Ruḥen-d neɣ ur d-ruḥen ara wiyiḍ, umbeɛd tezmer ad texdem la JSK-ines, wa tesɛeddi ayen tebɣa ad texdem. Les autres actionnaires ad sɛun le choix ar zdat, ad ṣebren, ad ṣebren ma kecmen-d les dividendes, mais ma kecment-d les dividendes ar zdat, ma tuɣal terbeḥ terbaɛt n la JSK, les dividendes ara awin ad xellṣen lḥeqq-nsen di ṭṭlaba ara txelleṣ Mobilis. D leḥsabat. Akken i as-yenna winna, yenna-yas, idrimen d dderya n leḥsab. Lmeɛna-s, tura nutni kecmen-d di lkapital, mais les actions, d acu les actions, takebbanit tesɛa les dettes d timeqqranin, wara ixellṣen les dettes, ma txelleṣ-itent Mobilis, ilaq ad d-kkin ula d nutni ad xellṣen les dettes. Ma ur xellṣen ara les dettes, ur sɛan ara neɣ ur bɣan ara ad xellṣen, bien sûr, Mobilis ad txelleṣ, mais nutni ad sen-kksen di les dividendes ara d-ikecmen asmi ara tebdu ad trebbeḥ la JSK, ladɣa ma tekka-d di la Super Ligue africaine, tinna qqaren llan idrimen imeqqranen deg-s. Donc, voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ dans l'immédiat, bac ad d-sfehmeɣ amek i ttwaliɣ tilufa nekkini. Normalement, jusqu'à présent, ur ɣliṭeɣ ara ayen d-nniɣ, nniɣ-t-id sur la base d'observation objective, diɣenni légale, basée sur le droit, sur l'information vérifiée, yeffeɣ-d akkit akkenni, étape par étape, ula d tura, c'est la même chose. Ilaq ad yiwen ad yesɛu une vision, mačči une vision n yiman-is amek i yebɣa netta. Tura, heddren ɣef wudmawen, ɣef kra n wudmawen bɣan ad ten-id-awin ɣer la JSK. Ataya sɛan une expérience, Umbeɛd nekki xeẓreɣ d acu, l'expérience. Ma d l'expérience de gestion, icebba-yi-d Rebbi tura, takebbanit akka Mobilis, tesɛa quand même udmawen, tesɛa des cadres supérieurs, xas jeunes, mais sɛan une expérience, ɣran leqraya ɛlayen, donc tezmer ad d-tawi déjà les effectifs-ines en tant que Mobilis, akken tezmer diɣen ad d-recruter, neɣ tezmer ad texdem un appel, akken texdem la FAF ilindi, asmi yella Ɛmara, anda d-gren tiɣri pour les candidatures à des postes précis. Ḥwaǧen un directeur sportif, ad d-gren tiɣri, ad ẓren anwi yellan disponible, d acu les exigences-ines, d acu i yezmer ad t-id-yawi diɣenni, ad d-ifk d acu yessen, umbeɛd ad t-recrutin. C'est comme ça, c'est la meilleure des choses. Ma s winna, les suggestions di la presse, neɣ n kra n wudmawen, akkagi, belli ad d-awin flan neɣ ad d-awin flan, sakini, c'est des méthodes tiqdimin, icebba-yi-d Rebbi, ur wulment ara la JSK, ma tebɣa, ma bɣan, yeɛni, imḍebbren n Mobilis, imḍebbren n la JSK, ma bɣan vraiment ad s-fken udem lɛali ar zdat i la JSK, ur ilaq ara ad cudden iman-nsen ɣer kra n wudmawen n le passé. C'est iɛedda, ayen iɛeddan iɛedda tura, hein, le passé est mort. Donc, tura, ilaq ad xeẓren la jeunesse, ad xeẓren les meilleurs, ad xeẓren dans tous les domaines, ilaq ad d-awin les meilleurs. Xas ad investin, mais ad d-uɣal, ad rebḥen fell-as. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef takini n JSK Mobilis, la suite d acu-tt. Donc d takini normalement. Bien sûr, tura, l'essentiel diɣenni sur le plan sportif, ad d-awin, imahat, pour le moment, zemren ad as-ǧǧen akka wid yellan tura, Ṭahar, Milud Ḥemdi, imɛawnen-ines, d wiyaḍ nniḍen. La fin de la saison, zemren ad beddlen wiyaḍ, ma yella ur teffiɣ ara fell-asen, ad d-awin un autre entraîneur, ad d-awin un autre directeur technique. Mais ma tfuk la saison, il faut pas perturber les joueurs. Déjà, ttwaperturbin complètement akkagi. Il faut laisser, icebba-yi-d Rebbi, ilaq ad ǧǧen Ḥemdi ad ikemmel. Ibeggen-d ɛla kulli ḥal, yebɣa ad yexdem, ad yuqem, mais llan wid i t-yettkritikин, qqaren-ak il est, yenqes cwiya sur le plan tactique, donc, tura diɣen ad tekkseḍ, ad d-terreḍ wayeḍ, acḥal i s-ilaq n lweqt, lweqt ideg tarbaɛt attan tuḥwaǧ la stabilité minimum ad tkemmel akkagi. D'autant plus akka tettwalim les blessures, ass-agi ffɣen-d sin isallen sseqraḥen diɣenni, Souayah est blessé i tikkelt nniḍen, il va être indisponible 3, 4 smanat, ɛla ḥsab akka i t-id-wwin. Voilà, Souayah, donc, nnan-d belli il sera éloigné des terrains pour une période de 3 à 4 semaines. Ccher kamel. Ccher kamel, ça veut dire la Ligue des Champions ur iḥedder ara, kra n les matchs diɣenni ur iḥedder ara. Rnu-yas diɣenni Sabri Crayṭiya diɣenni ula d netta ad iɣib akka 10 wussan. Donc c'est un problème. Voilà, donc c'est, tekcem la JSK deg uɣbel nniḍen, anda ça va être vraiment difficile pour la JSK, lweqt ideg tuḥwaǧ tinqiḍin, tuḥwaǧ ad terbeḥ dagi Tizi Uzzu, berra Tizi Uzzu, anda nniḍen. Donc c'est vraiment, attan di yiwet lḥala délicate, délicate. D acu les joueurs nniḍen nwala, ɛla ḥsab les comptes rendus de presse i d-yeffɣen ɣef Uqasi, Uqasi, iban-d belli yuɣal-d, vraiment yurar timlilit lɛali contre Qsenṭina. Voilà, donc ilaq ad kemmlen akkagi, xas imahat ttkalayen akka f udmawen di terbaɛt n la JSK, mais ilaq ad kemmlen s wid yellan, u ad fken l'occasion i les jeunes bac ad uraren, imahat d nutni ara d-yawin ṣṣeḥ. Donc voilà, tura dans l'immédiat diɣenni atan tetteddu-d temlilit n Vita Club ara d-yilin deg unnar n 5 juillet. Akken teẓram, akeččum s 500 idinaren di 5 juillet, bac yiwen ad iréservi, ilaq ad iruḥ ar la plateforme imi qqaren tadkirati.mjs.gov.dz, neɣ mulac ad yerzu ɣer kra n les cyber yellan dakini ɣur-neɣ di Bgayet, un peu partout, anda zemren, pour 100 dinars en plus, c'est-à-dire ad as-id-awin tiki, ad as-id-réservin, donc 60000, ad awin la réservation. Nwala daki Tizi Uzzu kra n wusmawen kan i d-iffɣen i les pages yettabaɛen la JSK, xeddment un très bon rôle actuellement, hein. Yeɛni, mačči akkit, kra n les pages xeddment un rôle d'orientation, d'assistance n les supporters, anda ttawin-d wid yebɣan ad réservin, donc ad rzun akka am dakini di Draɛ Ben Xedda, yella un cyber dinna, rrif la cité énième, dakini Tizi Uzzu, rrif CNRC, neɣ amek i s-qqaren, le registre du commerce, icba-d Rebbi, il y a un cyber, i Bastos, il y a un cyber, di Friḥa, wwin-d nnumruwat n Friḥa, kecmet à les pages akini, ad tafem tous les détails, win ur yesɛan ara ttawil bac ad iréservi, ad iruḥ ar dinna, win ur yesɛan ara micro, imprimante, anat, donc ad iruḥ ar dinna, ad d-yawi akkagi le ticket-ines bac ad rzun s waṭas ɣer 5 juillet. Yeffeɣ-d diɣenni dima les pages akini, xeddmen, llan wid i d-yettluwin neɣ kerrun-d les bus, imi ara d-krun les bus, ttaken-d numruwat-nsen di les pages akini, bac akkenni win yebɣan ad yeddu yid-sen, ad ddaklen d atmaten, ad ruḥen, ad ferrjen, u ad ɛiwnen tarbaɛt n la JSK, imi ara turar i temlilit akini i d-iteddun nettat akked Vita Club. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ. Rzut ar les pages akini, ad tafem akk les détails akini. C'est encourageant, imi ara twaliḍ les pages xeddment leqdic akini, ils organisent les supporters. Neḍmeɛ, bien sûr, ar zdat ciṭuḥ, ciṭuḥ, la JSK s yiman-is, le siège-ines, ad sɛun un service anda zemren ad ttréservin sur la plateforme akini, tadkirati akini, ad ruḥen ar dinna, wid yellan daki Tizi Uzzu, win d-iɛeddan, win, zemren ad fetḥen même d'autres sièges, mais pas d'autres sièges, mais meḥsub un bureau n la JSK di Bgayet, wayeḍ i Bwira, wayeḍ deg Uqbu, wayeḍ di Lezzayer, anda zemren ad rzun ar din, ad réservin, akka, ad d-awin les tickets akini, tadkirati, neḍmeɛ ar zdat ad yili wayakini. Diɣenni, la location n les bus, ad d-ittili leqdic-agi diɣenni s ddaw leɛnaya n la JSK ar zdat, avec un comité de supporters ara d-innulfun, neɣ win yellan ad t-réactivin, ad t-sselḥun, ad yeddu di lfayda n la JSK, ulac fell-as. Tura, ma yella ad tili terbaɛt mazal tcubbek ɣer le passé, ɣer wudmawen iɛeddan, neɣ winna ur tezmireḍ ara ad ten-id-terreḍ, tura tbeddel, tbeddel, c'est clair et net. Tura akkagi ilaq imdanen ad llzen belli la JSK tura tewwi udem nniḍen, udem de modernité, se mobilise, c'est une compagnie jeune, diɣenni, apparemment, les cadres-ines, ils sont tous jeunes, donc ḥemmlen le football merra, voilà, donc tura tbeddel la JSK, le paternalisme n zik, akkit, neɣ le jeu de coulisses i qqaren, nekkini ttcakkateɣ aṭas le jeu de coulisses. Acu i d lmeɛna jeu de coulisses? Ur fhimeɣ ara nekkini le jeu de coulisses, qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire ilaq ad tettekkiḍ jeu de coulisses, ça veut dire ad tettekkiḍ i tbeznis, d les arbitres, d winna, ur ẓriɣ ara, les pressions, zzenz-iyi lmatch, ad k-zzenzeɣ lmatch. Ur fhimeɣ ara d acu d jeu de coulisses, ur ilaq ara ad tettekki deg-s la JSK. Nekk icebba-d Rebbi, le jeu de coulisses ur tettekki ara deg-s la JSK. Ilaq ad teqqim la JSK est propre. Ad tekcem le jeu de coulisses anda ad tezzenz lmatch neɣ ad tezzenz lmatch, d ssumɛa-ines akk ara yeɣlin, ara yegrarben. Ur ilaq ara ad tettekki deg-s. J'espère que Mobilis tura d nettat ara yeṭṭfen ar zdat tarbaɛt la JSK. Ad tewwet le football, les meilleurs joueurs, le meilleur entraîneur, à la rigueur, u ad texdem lwaǧeb-is dans le domaine akini. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ ass-akini, balak kan ad d-uɣaleɣ, bɣiɣ ad d-awiɣ awal quand même ɣef tmeɣra n tmeṭṭut, bien sûr, tameɣra n tmeṭṭut, la journée internationale de la femme, bien sûr. Ass-akini axxam n yidles Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Wezzu, la maison de la culture Mulud Mɛemmri de Tizi Wezzu, teɣreq i tulawin, rzant-d tous les âges, wwint-d igerdan, vraiment, même yella umdegger à l'entrée n la salle, akka d-tettwalim ar deffir-i, à la grande salle, anda i d-ɛerḍen, bien sûr, Massa Bucafa, d nettat i iɣennan tikkelt-akini, donc ixwa, tulawin rzant-d, même tamdint n Tizi Wezzu, teɣreq temdint n Tizi Wezzu i tulawin, rzant-d i mkul mkan, d lḥefla-nsent, d tameɣra-nsent. Ilmend n waya, ad sent-iniɣ aseggas ameggaz, nettmenni-asent lxir d lehna, akken ma llant, anda bɣunt ilint diɣenni. Bien sûr, une pensée, bien sûr, i tulawin yettsufrin balak en silence, ad sent-yesser Rebbi tilufa. Akka, d tiyemmatin, voilà, d timrebbiyin, ttrebbint, ttuqament. Donc, kul yiwet ad s-ifk Rebbi azal i s-ilaqen, azal lɛali, bien sûr, nekkni i nettmenni. Donc, voilà, d waki i d awal i bɣiɣ ad as-id-awiɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ akkagi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.